Sige na, lakad na. Hindi maganda yun. Ganyan. Oh, dapat yung kembot, oh, tapos balik ka doon na nakakembot ulit. Yung kembot gano'n? Oh, model. Sige na. Model, papunta doon. Oh, sige, dito, dali. Go. Pose. Ganon. Oh. Tapos ikot. Tapos pose. Saan? Pose. Ganon. Ano? Tapos balik doon na kembot ulit. Tapos balik ulit dito sa akin. Kembot, yung magandang kembot. Oh, stop. Pose. Ikot. Tapos kembot. Pose. Tapos ilagay mo yung dito. Ilagay mo yung shades mo sa ulo. Tapos pose. Ganon. Ayan. Balik ka dun. Kembot. Oh, tapos balik ulit dito na kumikembot ng maganda. Kembot? Oo. Sige Sige na. Oh, go. Oh, stop. Ganon. Tapos ganon. Kabila. Galing ah.